Keluarga korban selamat insiden KM Sinar Bangun yang tenggelam di perairan Danau Toba tak kuasa menahan haru saat berjumpa dengan saudara mereka di dermaga 3 Ras Rabu pagi. Rudi Wibowo menceritakan kesedihannya saat ikut terombang-ambing di dalam kapal. Menurutnya kapal sempat oleng sekian menit hingga akhirnya ia bersama penumpang lain terjatuh ke danau. Penumpangnya berapa mas kira-kira? 100 lebih mas. 100 lebih ya? Iya, sepeda motor aja hampir 50 lebih. Hampir 80 sepeda motor. Mas waktu berangkat sama siapa mas? Sama kawan. Nah waktu itu kondisi gimana mas? Badai atau apa? Entah, pokoknya hujan deras badai gitulah mas. Kapal oleng, terguling. Nah mas diselamatkan sama siapa mas? Gak ada, sendiri aja mas. Habis itu naik apa? Naik mobil kapal kecil. Rasa syukur mendalam karena selamat dari kejadian naas tersebut juga disampaikan Rahmat, warga Kota Raja, Kabupaten Batubara. Menurut Rahmat, saat kejadian angin kencang menerpa kapal. Rahmat selamat dari maut karena melompat dari atas kapal dan bertahan dengan menggunakan helm. Lompat dari atas, terus cari helm, megang helm aku. Abang sempat nggak nengok yang lain atau nyelamatkan yang lain? Sempat nengok aja lah. Sempat nyelamatkan yang kawan-kawannya? Kawan ada kasih helm satu. Kasih helm juga, selamat. Abang bisa ingat ada berapa banyak penumpang yang di situ waktu itu? Hampir 200. Setelah diidentifikasi petugas, keduanya kini telah kembali pulang bersama keluarganya. Rahmat dan Rudi berangkat ke Pulau Samosir bersama rekan komunitas Vespa untuk berlibur.